Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan sampaikan keistimewaan daripada sigurah ini, sahabatku ya. Sigurah ini kenapa sangat ampuh sekali dan banyak yang order ya sigurah ini, karena banyak yang merasakan khasiatnya. Banyak yang merasakan khasiat dari sigurah ini, termasuk saya. Ya kan, kalau mimpin sholawat, wah teriak-teriak, mimpin istighosah, suara saya keluar ya. Oleh sebab itu sering serak. Nah, ini menggunakan sigurah. Yang pertama untuk menghilangkan serak, teriak-teriak ya. Kemudian untuk menghilangkan serak, teriak, dan untuk memperbaiki suara kembali cepat normal lagi. Yang keempat untuk masalah yang batuk-batuk yang lama ya. Yang batuk bisa sampai 2 bulan, 3 bulan, udah berobat kemana-mana nggak sembuh-sembuh. Bahkan yang kelima, yang TBC pun bisa dibantu dengan sigurah ini. Karena apa? Karena komposisinya, lihat, Masya Allah, komposisinya banyak sekali. Saya bacakan ya. Komposisinya ada serigunggu, ada biji jintan hitam, ada rimpang jahe, lada putih, bidara upas, ada buah ciplukan, buah cabai jawa, dan sirih merah. Nah, maka ini jangan lupa, jangan sampai dapatnya yang palsu, jangan ya. Ini udah jelas halal dan BPOM-nya. Kemudian minumnya pagi 1 kapsul, malam sebelum tidur 1 kapsul. Biasanya pagi-pagi keluar cairan-cairan yang kotornya ya. Nah, kemudian ini isinya 60 kapsul. Isinya 60 kapsul. Jadi bisa untuk 1 bulan. Bisa untuk 1 bulan. Nah, kemudian bisa digunakan usia 5 tahun ke atas. Tapi anak saya itu usia berapa? Kurang dari 5 tahun malah mengkonsumsi ini. Batuknya malah cepat sembuh. Ya, saya kan ada obat medisnya juga, obat batuk yang kimia. Dilelang nggak sembuh. Nah, minum sigurah wasilahnya malah cepat sembuhnya. Nah, jadi untuk remaja, dewasa, dan lansia, biasanya kan kakek-kakek, nenek-nenek yang suka banyak riaknya, kemudian batuknya suka lama, berobat terus, bolak-balik puskesmas, rumah sakit, beli obat, kok kenapa nggak sembuh-sembuh? Boleh dicoba ini ya, boleh digunakan sigurah ini. Saya sudah rasakan manfaatnya ya. Langsung cetak sekarang, langsung order sekarang di nomor yang saya tulis di sini. Nah, langsung order. Nah, bukannya pelayanannya nanti jam 9 pagi sampai jam 3 sore. Nah, nanti kalau malam belum direspon, nanti jam 9 sampai jam 3 sore baru direspon. Order sekarang karena stoknya juga tidak banyak, stoknya juga cukup terbatas, sahabatku ya, cukup terbatas. Mari diambil order, bisa nanti sudah berapa lama batuknya, atau ada hasil rongsennya, boleh nanti diinformasikan. Terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Minum air putih hangat, hindari dingin, es, itu hindari dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.